Khi tôi thấy Mesa skincare channel là chỉ bởi cái bu cái chiu cái mình chú Mesa nia tung chung video à hiện in vun có sao pores kan ti khăm biến có là kan soi đó na à top lên milo en sắc đó nia ole kan soi chon ngal mai nga pores kan ti vun ko hi en kol uluk ngai em mai nia kan du dana kan ti zawa kan ti zim thei kha ani lawa chu wang chuanin a zo to chuan pores kan nei to chuan ti mayang kan vun ko a zo to kha chuan I ati zim le kha theilo tlukania a har sa boka chu wang chuanin vun hi enkol ulukanga ya enkol thatanga ani o I kan pores hi kan nei chan vun ko a zo na chan chu kan mai bal wang te mo bol lo lu ta khang khanin kan pores kha anho zau ve thea tin mai bol alngeng kan de chin hengte wangte tin mai kan enkol thattok lo wangte le ni sa te le borok chalote na kan vun arun ti chia thian kan vun ko kha azau thea tin thil dang wangte po awmanga kan soi zelanga alangsar le enge akomon de soila kan vun ko zo chan soi ma saberango amma sabera chuanin mai kan phi fai tok lo wang ani mai kan phi fai tok lo wang hi mai hi a fai tok lo chuan phi satlia remot kha atok lo china tunai chun double cleanse te kan tia tiro tunang lai chun enge skincare te kan lo ti chatwa makeup po chatak tak man tu rom to tin chun lama sunscreen chatak tak I kan mang boka tin kan lo reapply tin makeup te kan lo manga kan lo retoucha mo kan lo noi cha tiang khanin kan mai kha phi fai chat le kha angai ni khanin voi le khata chuanin kan vun ko kha aron ti zau thut don lowa aron ti zau pop don lowa ma se kha kan phi fai lo chuan zoi muang khan kan vun ko khan kan por sa khan om dona a fai lo kha enge kan phi fai lo zel chuan zoi muang in aron apun bel zelanga kha khanin kan vun ko a hno zau tel anga bol te hiala thlen theya tin kan vun tan har sana dang tam tak kha asiam the ni chu wang chuanin mai phi fai poimo maya ma sabera chuanin a chan omle thei pahni na chuan mai bol le arngeng kan de thin wang mai bol nei wang te arngeng nei wang te hianin pors a zau phangot bik lawa ma se kan dea kan sora kan mo kan han du to kan sora kan khoi kan skin barrier kha kan ti cheta thina ni khatia kan han dea kan han sor khan tin kan vun hi kan mit te anga sensitive nia sensitive skin nei lo mai la kan bun hi a sensitive ti hriat tur du da nga soi sak top lo tur tong pong swa sam top lo tur ni kan bun hi dim doi tur ania uluk tur tin mai bol de te poi uluk tur phim khol anga ya mai bol de awanga arngeng de awanga thi te po anom to kha mana mo mizoram ange chu wang chuanin arngeng te po hi lo de mai chi po ani chi alo athiam te ti tir lo chuan a hlo oma thina te po thlen thei ni chuanin arngeng ba ka blackheads whiteheads te po om the khang khanin kan vun ko kha ati zau ve boka khang khanin reita ka lo om phei chuan kan vun ko kha ati zau ba ka ati lang zau le bok chin ta ni ati lang sar boka chu wang chuanin khang nei te kha a thalowa khatiang te kha ve na nga ya chu te po chu kan soi se langa apathumna chuain ni sa le borok thalowa wang te hianin kan vun ko hi zau the ni mo nisa te borok chalo la ka chang te kan vun te kan ven him lo chuanin kan vun ko aron ti zawatin vun chuar te vun mai duk te vun rong inang lo te le vun ta na chalo na sa ta khan aron thlen theya chu wang chuanin heng la ka chang te henin kan vun hi kan uluk manga kan ven film khul tur ani chuana palina chuanin my steam hi enge han soido dot chuanin mai kan steam awang hin kan vun ko hi azau pha alawa ati zau thei chu alawa mithiam te soidan chuan ma se thil pakhat om ve thei chu kan lo in steam mun lu tuka kan lo be regu lu tuka ni tin deuh khole kan lo in steam chuan kan skin barrier kha a chebat theya kan vun te ro theya skin barrier a che to hi chuanin kan vun hi kan ti chiani ngal der meya chu wang chuanin skin barrier hi apoi mo maya vun ko ti zau tu po ania tin vun ko ti zim thei tu po ania ti top teng kan skin barrier hi a that chuan kan vun ko te kha kan pores te kha alang sar don lawa alang zau don lawa azau don lawa ma se a chia to kha chuanin mo thil chia reng reng a chu entinan kan kut te po lo pila tiro tilai ka kut chung chal hi lo pilta entinan a hek de ni
tam lo ma se a hek shim apil hlek to kha chuan in kan vun kha a hek to khatiang che khan I mai vun kha ngai to la I skin barrier re chet kha chuan in I pores kha ain hong huaw to do ni chu wang chuan in I vun hi uluk ngai maya dim do ya ngai khatiang ani wang kha in enge ke chu engma ti chi ken yauti khatiang ti lam pang kha akok chuang lawa ma se kan the to ka kan phak to ka ege invent dan to te kan soi to chu wang chuan in a invent dan to tok chu in lo chia thiam ka ringa chuan in en kol na lam soi ve thungang o a en kol dan han ti hian in vun kwa por su sau kan ti hi en kol na tak tak hi entinan chumi chu mangla a re nga lang azim nga lang han ti na tak tak kha lawa entinan kan lu nan dam doi kan na chona kan min choka adam nga lang kha khatiang chi kha ani ve lem lawa a lem lawa vun ko zau en kol na hi mo khatiang kha ve lem lawa ma se thil pahat kan di theom chun chu tilangzi ati lan jim theidan tu te kha kan sei don ni tu na karon sei to te hi ati jim na ni lowin ati lan jim na ati lan tet na ti mayang e khatia ha karon sei thung don ni ama sabera chunin double cleanse apoi mo I cleansing oil mo cleansing balm mo micellar water te cleansing milk hangin tiang the khanin engpo kan mang the a first cleanse na chuan avoi khat ti na chuan engpo ni se kan vun milani chuan a thaveka apoi mo kan makeup te kan sunscreen te le kan mai vun bal te mom te ti fai tu le la thatu khan nia chuwang chuanin double cleansing nge zana chuan nitin apoi lo nitin man a chalo tu ra han kan ngai thina zan lama chuan zan tin man tu ni jing lama chuan angai lo chuanin apanina chuanin gentle face wash ti kherila kan mai te dim do yanga ya pores zau ngat phei chu pores zau chi ngat phei chu thil ege strong lu tuk man te po chaber lawa ma seng po ni se face wash ana na chung kan vun mil kha poi mole ya tlema strong deu kan lo mangani pon soi tuangin face wash mai vun enge vun mom la thavek theng chi mai ti ro rup theng chi kha chu a thalo kha te kha chu man lo tur ania face wash bo kan vun mil mang theila gentle face wash ni thei se products anga chuan Cosrx low pH good morning gel cleanser te kha a mile dang renga chuan CeraVe gentle cleanser te mo chuan miso brand ami fai face wash po hi a mile diviawa hente po hi an cha a chuanin adot le chuanin salicylic acid man a chani BHA kan ti chin kha mo a bikin hei chu asara manga man a cha ka tia pores and kol nan chuan a chan chu salicylic acid te hian in kan vuna mom thlengin antidala an eral theya mom thlengin kan vun kwa balum te antify boka mo khatiang an no tu om khan antify ni chu wang chuanin vun ko fai na kha chu enge azau don lo azau har don ti te ang chu wang chuanin vun ti fai tu ni ma se salicylic acid te chu soi tongin zantin man te po kha arem che au china chu wang chuanin ka khata voi thum tal lo mangula in man rei to chuan zantin kha apoi lo thea in vuna ma se in vunin ngai chang zel don nia chuanin requil BHA 1% hi cha ka ti khop mai amail dang renga ka khata voi thum vel ka mang chin te pon a cha ka ti chuanin adot le chuanin retinol mang theila retinol le mo retinoid te omatiro vitamin A chi sang an nia retinol family chi sang an nia ti jok teng khang kha man cha ka ti ya chan chu retinol te hian in vun an pot mara anti aging an ni boka vun an ti mara khang kha in kan pores kha ti langjim ve na sa takin ti langjim ve ni chu wang chuanin retinol hi man thei chon man cha ka ti requilin an nei boka chuanin simply me skin hian in an nei boka annoya hian in discount code ka nei ho chu ka ron ta lang zelang adot le chuanin niacinamide hi kan soi photo alar boka mai boltan an cha kan tia blackheads tan an cha kan tia mai mom control tu an ni boka tiro salicylic acid te po mai ti ro tu mom eral tu khan dia mai an ti rowa vun mom tan chona chalu tu ka ma se niacinamide te chuanin an control thunga amom lu tuk tu te le aro lu tuk tu te po khan veng thunga ni niacinamide te chuanin khatiang khan chu 10% chin ha chuanin amom control lama tam to jok an mai an ti ro thei jok tin ani chu wang chuanin niacinamide te chu 5% chin hi dry skin le sensitive skin tan chuan ka recommend bera
tin beginner tan po ka recommend ani lo chuan apa ngai tan chuan oily ka strong enge ka oily heavy ti tan kha chuanin 10% te po kha poi ka tilawa chuanin nai sinu mai thi chuanin vun ko pores kha anti langzi mani blackheads te mai bol tur te an ven ba kha khan chu an thatna nia pores tan chuanin adot le chuanin poimo mai sunscreen hi ka soi photo ang khanin apoimo nate achana te chu kan cheto in ka ringa ka soi pho chin chu antibiotic ani kan vun tan hian sunscreen hi mo kan vun siam chatu ani ba ka tidam tu ani telani skin barrier te thleng hianin an siam thania sunscreen hi apoimo lutuk man lo phalchi hi ni lo shim chu wang chuanin sunscreen ka man ka ngei lo kan ti chon kan ngei zong kha zon ve chang tu ni chuanin sunscreen ai chon physical sunscreen hi ka recommend bera pores zau tan chuan ani lo chuan thei lo pon kan mang thei lo ani chuan hybrid sunscreen tal ni thei se ka tia chuan product sanga chuan requil tinted sunscreen te ultramate requil tho ultramate te kha chuan emo Dr. G sunscreen emo sun lotion khang teng te po kha cha chuan Neutrogena sheer zinki a cha ka ti boka chuan SR Cosmeceuticals te sunscreen hi a cha ka ti bok chuanin adang cha po ala om chawanga karon soi kim vek lo kalil ro om karon sei chok tu na hian o chuanin khan te kha a om thei dan te le ankol dan te kan soi thei ni a kan vun ko hi soi tuangin kan ti zima kan ti zau thei kha ni lo chu wang chuanin uluk takin enkolila angeng de tur kan nei pun pimple patch te ang te kha mangila mo abel chiang te kha emo athiam te dermatologist te kha extraction te ti rela uluk takin an nin an tia felfai takin kan vunina ator lo thei dan tur berte nan ti ve anti china chu a thatna nia chuanin in lama ti dan te po a safe them in lama ti dan te po mai bol de dan te po kan la soi chhozel tu ra ngai la kan damanga pathian zara ole khati zong kha karon soi thei te ni se ilo hlok pui lo tang kai pui chon khoi takin milo subscribe pa ka video te milo like ka milo share sak tu ka som che a hnoya hianin affiliate links ka don dalia products in le tlom theina tur kha video le pega kan hule cheu don nia